Сәлем, достар! Бүгінгі біздің сабағымыз ағылшын алфавиттерін үйрену туралы. Егер сіз ағылшын алфавиттерін өте жақсы білсеңіз, менің басқа сабақтарымды қарай берсеңіз болады. Ал бүгінгі сабағымыз ағылшын тілін енді үйреніп келе жатқандарға арналады. Жалпы ағылшын алфавиттері туралы сабақтар өте көп. Ал бүгінгі сабақта әрбір әріпті бірнеше рет қайталап оқып, менен кейін қайталап алуларыңызға мүмкіндік жасалынады. Ендеше кеттік, мұқият тыңдаңыздар, қайталаңыздар және өздеріңіз айтып көруге болады. Алфавиттің ең бірінші әріпі бұл «Эй» әріпі. Жүрде бізде оқылуы жазылып тұр, иә? Эй. Қане тағы бір қайталайық. Эй. Эй. Енді өздеріңіз айтып көрсеңіз болады. Қандай әріп болды бұл сонымен? Эй әріпі. Келесі екінші әріп. Би. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Би деген әріп екен. Келесі үшінші әріп. Си. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Я, дұрыс айттыңыздар. Бұл си деген әріп. Келесі әріп ди. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл ди деген әріп екен. Келесі әріп и. И. Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл и әріпі. Ф. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Я, бұл Ф деген әріп. Келесі әріп G. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл G деген әріп. H. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл H деген әріп. Келесі әріп I. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл I деген әріп. J. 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 Дұрыс. Бұл J деген әріп. Келесі K. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл K деген әріп. L. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл L деген әріп. Келесі әріп M. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл M деген әріп. Келесі N. N. N.
Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл N деген әріп. Әу. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл Әу деген әріп. P. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл P деген әріп. Келесі әріп Q. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл Q деген әріп. Келесі А. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл А деген әріп. Келесі С. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл С деген әріп. Т. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл Т деген әріп. Келесі әріп Ю. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл Ю деген әріп. V. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл V деген әріп. W. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл W деген әріп. X. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл X деген әріп. Келесі Y. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл Y деген әріп. Z. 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 Енді өздеріңіз айтып көріңіздер. Дұрыс. Бұл Z деген әріп. Мінекі әріптердің барлығын қайталап үйреніп шықтық. Менен кейін дұрыс қайталады деп ойлаймын. Баршаңызға сәттілік. Осы видеоны қайта-қайта тоқтатып, өздеріңіз қайталап, әріптерді жаттап алуларыңызға болады. Егер менің видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыз.